Puilana tripura hastini joto tripura saruna hambai tai chibaya faro. Naruk joto na kaham kring tongli ani biduno naidi. Sama saya tongka nara an komen ke sahar jadi ang kebono hamya sanani thanya. Tangi nugui tongka ka ang bekhala tonggo ang kebono saya tongi meya. Sini YouTuber kaisya tina dvrma hamya viral khlaimani. Abaka ang ekdom sajaya bekhawa ani. Sagar tripura hani kaisya borok tongu. Tina dvrma onotho opran kok sawi viral khlayu. Buibai tongjak pho waisa kaljak pho wansarok bai manjak pho haihni viral khayu. Ari nung kubui porman nuk hangkaba nung phukperi sadi kaisana kaise nuk ya tutiba oprat kongota sadi. Nung atina dvrma YouTuber no nung hai hamya sawi viral khaimani nung tamu mangkhatini tini pulis thangai tina dvrma bai nomita dvrma thangai case rikha ake blo nung makhang huslok sulok khlanyai nung or I am sorry hini sai chong pakya situti kuni dino sayata khaje situti kuni dino hamata khaje nung saimano tabuni dino khari yogya tabuni dino manjana yogya tangin abo kaisena kaisia tongjak chajak wansaroi manjakni viral khaina nangka je borok inyano unguhni ta sadi je borok ingmano khaba viral fan khaidi norokti borok no huno buni bangrati hilai kogo buni sakate hamya sabu buni bagai hakor songnai sachungno klai ma thinyai ning tini buni bagai sawoi phai manuk jak phai kana lukuni besanga I am sorry hne abada nin tomu kanadi sagar tripura waisa purubo o semoli jamatia kichini kok satini mistake ngka afurkabo boya khabo phai salai pechika sinalpo semoli jamatene sinalpo buitalpo nar sinal hma sajamaka sinal samne hun suta samnu nar sajamaka je borok sinal hanmani a borno hangkai nijini bus haitong tuti ubuni bus hanya longon khane apti borno se sinal bo hni mano Selangaibo nijini bihik tong tuti ubuni bihino longon khai tong bicha chongai apti borno se suta hano kisa misa kok satini o semoli jamatia kok satini mistengka asba jobono sinal hni kaisa borok sanani nangka a borong ni bumung tang malia bobu tripura janu norong ni tripura hani ang samani koya kisa misa mistake ngo asbai asig hamya salanya ni koya tai kaisa tini benu kha ringki dvrma hani kaisa borok bini Facebook dah Instagram dah angta amna asik sawi meya a bini sakatei bini mobile number tei bini ID number tei tai kaisa sudip dvrma pu abobo bini sakatei kotor hasakani kotor mukhamantri neta emla mudri rongse bini sakatei podre porkok hamya sasa jongkha aringki dvrma la sajaman maya bini mungi tamung tongka tam sala jongkha a sudip dvrma ning bini bagai abahai sawi ning tam lamangkha chini tripura saroka ahanyang sinai kaisano kaisa tai kaisa sungsana kebo krei kaisana kaisa tai kaisano tok khailenya mak banglai krei abahajiba tripura sa joto nung di thansa ni chiri khoklayu ingui maya tai thansa nor hai bororok asaino dunia nos dongo buni mobile number bai buni Facebook number bai nung bunyo mukhamantri neta kotor nung sawi nung tam labung kha norti borno kesru romnani nango abo kebo oboti borno map khlake map sirna nangya abaganyo hai borok nglai tomung saya kaisa tai kaisa hamya samani viral khamani abno kha kebno mapta khaji thaja thuju bajo satini dera layu abno map khlai omohoro kangkai situti si dera ro omorongno borongno hamjangna kirijangna rok omono nu hincha buni phone ni number tu buni Facebook number tu nang hamya soi tam lamangkha norotang hamya salani thangya aba hai borongno kebo phanta yakadi
मानजाके पुलिस थानाव जमार दी तिनी आबागैनो जे इउटुबार tina dvrma bai nomita dvrma no paiflaya hamai maru ang norong no norong buri phano sinai nungnai kaka haike ta tongdi kaisa na kaisa saya oprat khe majra kebo tasadi omoti brongno kebo taya kadi tino sagar tripura social media phainai ayam sor hini saitong phayu boron hunu sudaya namaskar asuk samaba japakya tai kaisa o sudip dvrma pho bobo saya ja taya kadi bono ringki dvrma bo angnono sawo please nungbono taya kadi rohodi morano puliso joto tiprasa hambai ang kemno hamya salan thanya kemno ka hamgu salan thanya kaisa tai kaisa hamya sawi viral ta khaji aboke kebono taya kalaji nomita dvrma bai tina dvrma na belai belai pailpla hame marwang no jotto kam kurudi joto tiprasa hambai